Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsimiyken harika bir karnabahar tarifim var. Öncelikle bir tane karnabahara ihtiyacımız var. Ben şöyle küçük bir tane kullandım bitirmek için. Eğer çok büyükse yarısını kullanmanızı tavsiye ederim. Karnabaharları çiçek çiçek ayırıyorum öncesinde. Daha sonra bol suda yıkayacağım. Evet, büyük olanların ortasından bölerek şöyle aşırı küçücük olmasın arkadaşlar. Küçük ya da ince yaparsanız pişirirken dağılacaktır. İki işlemli bir tarif, inanılmaz lezzetli bir tarif. Karnabahar yemeyenler bile bu tarifi bayılarak yiyecekler, emin olun. Şöyle üzerindeki çilleri şöyle bıçakla temizleyelim. Karnabahar biliyorsunuz çok fazla aşırı durduğunda bu şekilde çillenmeler meydana geliyor. Ama benim karnabaharım çok tazeydi. 2 gün dolapta durduğu. Onun için yine de çillenme yaptı gördüğünüz gibi. Şöyle suyu aldım. 3-5 defa suyla iyice yıkadım. Karnabaharları yıkadım. Süzüle dursun. Biz de sosunu hazırlayalım. 2 tane yumurta, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz ekledim. Miktarlarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben göz kararı ilave ediyorum. 1 su bardağı süt ekledim. Bardak ölçüm 200 milim arkadaşlar. 1 su bardağı un ilavesi yapıyorum. Tamamen evdeki malzemelerle hazırlıyoruz. İnanın yapımı çok pratik ve lezzetli. Yapımı size çok zor gibi gözükebilir. Asla öyle değil arkadaşlar. Gerçekten hemen yapabileceğiniz harika bir lezzet. 1 yemek kaşığı kadar daha un ilavesi yaptım. Koyuluğu bu şekilde olacak. Çünkü karnabaharın üzerinde durması gerekiyor. Çok aşırı sıvı olursa karnabahardan akacaktır. Sosum hazır. Geçelim karnabahara pişirme işlemine. Bu da gerçekten en önemli ayrıntı arkadaşlar. Karnabaharın pişirme derecesi çok önemli. Şöyle gördüğünüz gibi kaynamaya başladı su. Tamamen fokur fokur değil. Alttan doğru kaynamaya başladı. Hemen karnabaharları içerisine ekliyorum ve 10 dakika kadar haşlıyorum. Kesinlikle öyle 15-20 dakika haşlayalım diye beklerseniz karnabaharlar erir, sosuyla birleştiremezsiniz. Şöyle çatalla kontrol edin ve içerisinden alın. Aşırı yumuşacık olmayacak kesinlikle. 8 ila 10 dakika arası bekletmenizi öneriyorum. İnanın pişirme derecesi en önemlisi bu tarifimizde. İçerisinden alıyorum, süzgece alıyorum suyu süzülmesi için ve soğumaya bırakacağım. Öncesinde sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın dokusunu. Bu şekilde olacak. Soğuduktan sonra sosla birleştirmenizi öneriyorum. Şöyle çiçek çiçek sosun içerisine alıyorum ve sosu batırıyorum. Ben bu işlemi ocak yanında yapacağım ama sizlerin görmesi açısından şöyle birkaç tane göstermek istiyorum. Nasıl yaptığımı. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Şöyle bakın arkadaşlar, bu şekilde hazırlayacağız hepsini. Ve pişirme işlemine geçiyorum. 1 çay bardağı dolusu sıvı yağ ekledim tavaya. Ve karnabaharlarımı kızgın yağın içerisine alıyorum. Ocak derecesi çok önemli. Büyük ocakta ve orta ateşte pişiriyoruz. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Üzeri hemen kızaracaktır ve içi çiğ kalabilir. Bunları dikkat ettiğiniz sürece gerçekten lezzetli bir karnabahar yiyeceksiniz. Karnabaharı yemeyen bu tarifi her hafta yemek isteyecek.
Yaklaşık 2,5 tava çıkıyor arkadaşlar. Oldukça da bereketli. 4 kişilik rahat rahat yetecektir. Eğer kalabalıksanız bu tarif size az gelebilir. Çünkü lezzetini doyamayacaksınız. Karnabahar biliyorsunuz çiçek çiçek olduğu için her bir tarafını çevirerek pişirmenizi öneriyorum. Kısa sürede kızarıyorlar zaten. Evet. Tamamen kızardılar. Gördüğünüz gibi her yüzeyini kızarttım ve içerisinden karnabaharlarımı alıyorum. Çok sağlıklı bir sebze. Bol bol kışın tüketmenizi tavsiye ederim. Bizim evde yenilmeyen hiçbir sebze yoktur arkadaşlar. Çocuklarımı da alıştırdığım hiçbir şekilde seçmiyorlar. Evet, bu şekilde kızartmaya devam ediyorum. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorularınız olursa yoruma yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Beni Facebook hesabımdan da takip alırsanız, oradan da destek verirseniz çok teşekkür ederim. Filiz'in mutfağı. Nar gibi kızardılar. Bu yemeğin yanına sadece bir çorba, başka da hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Biraz önce de belirttiğim gibi hem besleyici hem doyurucu. Yoğurt ekliyorum. Şöyle süzme yoğurt kullandım. Dilerseniz normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Pul biber ve kuru nane ilave ediyorum. Ve karnabaharların üzerine şöyle ince ince doğramış olduğum maydanoz serpiştiriyorum. Ve artık yemeğim servise hazır. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle bir tanesinin tadına sizler için bakacağım. Ben zaten biliyorum, efsane. Şöyle bol yoğurt ekledim. Bunu karnabahar balığı diye de adlandırabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.